Tanü iba temeshi amungnü, arogopur koika, Tsüngrem külemtsü asoshi, Tsüngrem tenüngsang agütsütsü asoshi, Tsüngrem nungi temoatsü agitsü asoshi, mokrema pei kidang mena lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, asen India nunger küm 24 nüchiso ngur külen abensaba tepela salem. Ano tongtibangsa asen Dimapur Ao Arogo nem Tsüngremi moatsüba Mission Higher Secondary School asoshi mejiteta tanü asenoki iba tenüngsang mungji agita munger asenok calendar nung aliba amaji item ajak tepela salem nenok ajak dangi benarur. Sentep tenzüka aotsü asoshi, ni asenok den lai kar yamai züngdi. O Kibuba sanga, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sanga. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang ta Tenüngsangken 117 nungji yamaji ashir, anungji asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü tenzükdi. Asenok ajak mokrema alidang, yangi Mr. Imkong, evangelist, pai iba sentep nung temoatsü meshia, Tsüngrem tatemba jazüka sarasademtsü asoshi asüngdanger. Koda nung aliba Obala, ne nang temeshi sang, ne yimli onok dangi arung, ta onoki ne dang sarasademer. 2021 buba, tanü August 15, Kibuba na onok iba tashi len ania aru nung, ne tenüng asanger. Tematiba nung aliba Kibuba Tsüngrem, alima tensa, mopung, tzü aser kechisarena ajak mesüngchimi liaka, onok nai yamai asüngchima toktsüba asoshi, Yisu, ne tenüng tali sentsüwangshidaktsür. Anungji Kibuba, onok nem moatsüba, agütsüba ajak atema onoki ne tenüng tali sentsüwangshidaktsür. Tangar dang onok tajungba masü, saka nai onok alima nung aliba tanü nungzüba kobala tashidak, nisung meimchir aika pungur aoba südaktsüba lima nung onok alir. Saka nai item nung jagi onok kümzüka toktsüogo. Shirnok samaogo, adianu adianu tsürtem onoki bilemteter nai parnok moajang mano. Kibuba Tsüngrem, tzü aser mopung tajung nai moatsü nung, ne tenüng tali sentsüwangshidaktsür. Tzüyim, yipru, ainaiba, mopung ainaiba mapang ka lir. Talima tensa yimsüsüba mesüngjema mapang ka lir. Alima war adokdaktsüba mapang ka lir. Saka onok nai senaba toktsü nung, ne tenüng tali asanger. O Tsüngrem, ne chirtem, tamanger aser mamangertem bendangtsüba, tanü ne o nung shia aliba ama, ka ka ta laloka aodang, ozü lima nungbo item tamajungba ajunga nungi nai süda kümnokba asoshi, Yisu, ne nem tenüngsang agütsür. Anungji Kibuba, onok chukurla, nai moatsüba nungi, nai agütsüba nungi züzü masü, saka ne o shitakba angateta onok liaotsü asoshi na onok taküm maneni amshiang aser onoki Kibuba, shiangur ta shiba nungji, nai pela kizüktsüsa na onok taküm moajangma. Aser moatsüba asoshi, ne tenüng tali sentsüwangshidaktsür. Tanü, Kibuba Tsüngrem, ozü India lima nung, nüchi sünguba bilemtepa anogo tongtibang anogo ka. Iba den külemi, Dimapur Ao Arogo nung aliba, koba mission mapa tulu asoshi nokjidong yur, iba school atema sarasademba anogo mapang ka lir. Anungji item anogotem nung, ne tajung aser ne temeim, ne temoatsü, aser Kibuba nokjidong nem ataloktsü asoshi, nai onok nisung shia madak temoatsüba tulu nai agüjangma. Koda nung aliba Tsüngrem, nai moatsüba, yangi ne chirtem rishi kang shia aliba, aser ne mapa inyakba, alima tesem balala nung, kin balala nung, oshi balala nung, kobalasa shirnoksa timtem alir, rishi kangshirtem nai amshiang. Kibuba item timtem tushi nung Kibuba Yisu indang jembitsüba, inyaktsüba, tasü talidaktsü nung onoki oba parnok atema sarasademtsür. Nai parnok ajung kecha mano, mi panga tokja mano, tamajung mano ya aser, nai jungka tokjang ni ta, Yisu tenüng nung onoki sarasademtsür. Kibuba kodaker Tsüngrem, nai moatsüba ne chirtem, tesem balala nung, ozü Nagalima ajanga ora adianu shirnoksa, mokomin timtem to shinung lir. Item timtem to shirtem, nguzüki balala nung, clinic balala nung, kidang, shirnoksa timtem alir, parnok nem ne tiaria taneptsüba agüjang no ta, Yisu tenüng nung taneptsüba meshizüktsür. Kibuba Yisu, ano, na meteter, züzü alirtem, yimsüsürtem atema onoki sarasademtsür, tenüng tajung, saka ozü lima tanü iba dang shang kümogo. Alima tsütsü yimsü nung tatsütepba putu, alima rongsen nung Kibuba tatendangba putu. Onok iba tatendangba tatsütepba putu nungjagi nai onok kümnüka yokjang. Kechiyong, onoki majung aika jembir angashir, saka itemji teperi masü. Kechiyong ne onok shia aliba ama itemji tataloker dang, tetenzüker dang. Anungji onoki item ajakji angateta jokola, tensa aser mapang ya kechi ashir ta, amangba purtemi sak salema ne mapa inyaktsü nai moajangma. Külemi nai moatsüba yangi Dimapur awa roko nung aliba, iba London lima nung aliba ne chirtem kibong koi nung ka dang lir. Nai züngdanga jungjunga shioka repranga kai. O koda nung aliba Tsüngrem anungji, item tia tensa tamajungba junga nungi na moatsüba tsürabur tajungtem, chirnunger tajungtem, nai moatsüba amaji litettsü asoshi, Oba nai parnok dang taochi agüjang ma nung. Tanü tsüraburtemji kibong nung mesüng jemtepba mopung kati aoner, kibong raksa lir, kongi nung raksa rongsen nungi. Anungji item ajakji sengjema akümtsü Oba nai tangatetba agüjang. Ozü chirnungertem, aya sangurtem, semchirtem tang kong kechi tia nung lir, parnok alima nem atsüodaktsür, aser media balala nem atsüodaktsür, aser parnok taküm kechi memetet, tensa mapang kechi memetet, tamangertem pezü pezü aliba mapang tensa ka ajurudang. O Kibuba, tanga kecha masü kibongtem onok sak salema alitsü mapang tajung ka tongogo. Anungji, O Kibuba Tsüngrem, Dimapur London nung aliba amangbapur koi nung ka dang lir. Aji dang masü, tanü iba media o nung angashir, tesem tokong tenem balala nung shirnoki sa iba o angatagi. O Kibuba Yisu, nai item o angashir shia nem, ne tanela agi jembiang, aser angatetdakjang, aser Kibuba asoshi shitakba pei kibong jatepba amaji litettsü nai moajang ma no ta, onoki ne dang sarasademer. Temeim nung koda nung aliba Tsüngrem, nai moatsüba tanü, ne chiri, koba ne osang tola, arogotem aser yimten nem atema jembir tir, nai ajungketjang. Aser jembiba ajunga nungji Kibuba, ne Tanela Temeshi agi onok nem ratetdakjang. Alima shinung dang masü tanela ajak taneptsü angutsüsa nai moajang. Aser iba o taküm lidakjang. Atenertem, shirnoki shilem balala agidir, ajak nung na teyari nüngdaker, nai meshitetjangma. Kibuba Yisu nang Tsüngrem, ne teyari, ne tatemba melira ozü kecha inyaktsü mao nung, Yisu, ne teyari aser taochi nüngdaka sarasademer. Anungji, tanü iba anogo tulu nung, India nungertem asoshi, aser taba arogo asoshi, koba tongtibang anogo ka lir. Iba ya onok atema shitakba taküm nung, nükjidong ataloka benutepba mapang ka sütettsü na onok dang melama. Yisu, ne tatemba ne teyari meteni onok sasa kecha inyaktsü mao nung, item ajak tebu ajangeri Tejir Yisu tenüng nung, Tanela Temeshi tatemba onok den tena liang ni ta, shazüka sarasademer Oba, nai koda mulung ali yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken number 24. Aser yangi Sümetem Choir Master, Mr. Imli, Pioneer, iba ken ya tentsü. Ne tenüngsang. Sentsüwangshi Tebu ajak nung takoksang arung onok madak yimsüsüma. Oishi akümsa, onok langnok bener, mepianga, ne nübur moajang, ne o atalokjang, temeshiba nela na alungma. Seneptsü sang aru, ne kuli agüjang, tang mapang nung, ne mulung ajak nung, nai yimsüsü ama, ne ain nela onok nungi tuma. Asem rongla ka nung, tatem makai nasa, sangdakjangma, pa chuba akümji, onok nem ngudakjang, teti tatem makai pa külemdi. Tsüngrem tajung sangi, asenok inyakba, asenok aoba, aruba, taküm rangben ya tesüngmangtsü ka moatsür. Kena anogo, chuba tsür ka, chuba yimli nungji, tetidang sepaitem jagi maküpangra lir. Anungji pa, public nisung ka ama, kena anogobo, alima jir pranga, lakisüng, free sadang, senzüneba tejangrabaji liasü asü. Anungji, lar pranger tetsürtem dangji, pai iba jabensa shir, ni tebushi, ni yamaji aor, tanü yabo ta shir külen, window lun jagi süzüka, pa süshi ajungaji, la süshi ajungaji melener, la town nung jagi, pila, aremlen jagi, alulen jagi pa kaza senzüo. Iba anogo nungji pa tesüngmangtsüka jangartema, alu inyakba, alu yimer, alu ajungaji arem nungji, item ajungaji repranga paji senzü asü. Aonung tsütsü adongdang, ajungbena mepet tamang arua agi joko süngla arutsüba ta tsüngluji tera jaloktsüdang, süngdong zünga nung taker, ya koda asütsü ta sür reprangdang ayok nung, tatsüka wor külen alu ka nung ki tila ka nungji mogo zülung angu. Ta asüji iba jagi asem aor külen kishi nungji temshitsür. Ki ken lapokang ta asünung, kishiji tila ka lapoker tantsür kaji, tekolakji anguzüka lu asü, koda asü ta. Anungji oja, ni town nimi paotsüba, tsünglu arur. Anungji, aneshi makar imli bilema, nai kü nem aneshi ka koang ni ta asüngdanga asü. Tantsüla jagi, iba tetsürji kodanga mangudang, anungji kidang akaba, aneshi tajungtibaji agütsüdi asünung mipap marutsüba tsübur. Anungji, aneshi tapok aliba tamajungtibaji agiteter, iba tetsürla nemji aneshiji agütsü. Kanga pelar ta shir, iba chuba tsürlaji aneshiji temsadang nung apokji anasem ka lir. Saka koda asütsü ibaji apunger, la, lar ki atong. Hapta ana lir külen, iba chuba tsürla yagi, yimdak lirtem, aluyimertem, tezülen, aluyimertem indang tiaji pa lai angu nung, ya ni langkabo inyaksütsüla ta sür külen, mezüngbubaji, iba amitsürla alu nung shiba liasü, iba asoshi, aneshi tajung ka alitsü, süshi alitsü, chiyongtsü alitsü, ta sürbo, alu nungji ki tajung ka yanglutsü asoshi, item materials ajakji, par sepaitem nemji bendaktsür, iba aluji bushia, iba chuba tsürlaji aoa asü. Kodang aluji atong, iba amitsürla to kanga dang süngmang. Aya shirnok tanübo kodanga mangudangba telok ka yagi arur ta. Idangji par lu jagi itemji ait. Ta sür külen laji süngmanger ya koda asü ya tanü ya ta südang, iba chuba tsürlaji kur kar nung jagi alur külen, oja, hapta ana shiogo, aonung tsütsüka, sünglur arutsüba mapang ka nung ner kidang ya arur, aneshi meshi lado nia. Anungji nenem iba anishi to meyipa agütsütsü asoshi arua ta sür, anishi tejemba to, iba denji anishi tasenji ta leper, lanemji agütsü, süshi koba benaru ibaji agütsü. Aser ni na asoshi, ki tajung ka iba nung ya yanglutsüner ta sür ki tajung ka yanglutsü. Iba anogo nung iba amitsürla ya, iba chubatsürla dang ya kanga dang akset. Sa, ya chubatsür ta metet asa asükla, ni kü indang anishi tajungtiba ya agütsür lila ni ta, temulungjang nungji kanga dang kidaka akseta bilema asü. Saka anishi tamajung ka dang agüjaka, iba meyipa ngubaji kayongi tesüngmangtsüka temoatsü iba amitsürla yagi ngutet. Yisui asenok dang ashibaji, tsütsü marok ka dang timtemer nem agüjaka, Tsüngremi ibaji makapdangi malija ni ta ashiba asenoki angur. Tanü Tsüngremi asenok nem taküm agütsü, asenok temenen nung ya langzük, anogoshi taküm chiyongtsü aben süshi, kijen rongsen jenti dang asenoki inyakba nung Tsüngremi moatsür. Anungji, O temeim atianutem, Tsüngremi nenem moatsüba nungi ter shilem aser temoatsü tenlatemji agi, nai asen tianglur Tsüngrem bilemtettsübaji kanga dang tongtibang ani. Tanü shirnoki tenla tajung agütsüogo, ter shilem aser tepela tenla tapu balala, item ajak asoshi kanga dang pelar. Ano, magütsü ya lirtem ya, noklang bena mirjang bena nenok azükarua moajang ni ta asübaji, ni asenok den iba tenla meshiteta sarasademdi. Temeshi, temeshi ajak menang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem, taküm na nungi, onok temenen nung alanga alidang tekümtet na nungi, anema aliba na nungi, onoki inyakba sangshiba nung noklang bena mirjang bena azükarutsübaji na nungi ta onoki metet. Anungji nai jenti moatsüba nung onoki ter shilem aser tepela temoatsü tenla ne dangi benarudang, iba ya agizüka nai meshitetjang. Ne mapa asoshi tapensa kümdakjangma. Shirnoki tenlaogo, noklang bena mirjang bena ano nai jenti rena azükarua moajang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungdang sang. Amen. Tang iba mapang nung, Dimapur Mission Higher Secondary tesayurtemi Tsüngrem tenüngsanga ken tajung ka asenok dang tena sayutsü. Yisu tenüng senti lir, ni pa ken atentsü, tanela tejangraba lir. Itaker ken sü ola, nung pa tenüngsanga, akümli tepeyong ken atentsü. Kotak sentsü wangshi, menden nung pa mener, alima ajunga, pai rangloka lir. Tesüngmangtsü Yisu tamaren chuba, atangji tesangwa lir, meimli kanga tulu, tetenzü, tatem makaba Tsüngrem. Tamar ajak dang tali, pai asenok dang limer, pa metetra teti tepela. Pazü agi alangzü, menen nungi pai kümzü, iba kü Dimapur Mission Higher Secondary School asoshi, teachertem aser studenttem asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba aser temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, yangi Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, sarasademtsü asoshi asüngdanger. Sentsüwangshi chuba Kibuba, iba temeshi amungnü, ne nüburtemi na külemer, aser ne nem sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. O Tsüngrem, iba anogo Dimapur Mission Higher Secondary Sunday amung tesayur students parnok den külemi arogoburtemi sarasadema iba anogo tulu amung amunger. Kechiaser Kibuba Tsüngrem, shisa lioka ajanga tamang nung Khrista dangi lanurtem ani arutsü asoshi, nai arogo nem mangdang tulu agütsü nung, iba school tenzüka arogo küm semester 6 tashi Kibuba temeim nung, ne tatenba nung nai onok ani arogo. Hallelujah. Hallelujah. Kibuba ne tenüng asanger. Iba school tenzüka arudang, 1985 nungi tenzüker, tepela, takok, tamakok aika dena arogo, O Kibuba. Saka nai jajatetdaktsü, küm semester 6 iba school lia arudang Kibuba, makamait melena nai tepriba kümdaktsü, tamakok nungi takokba, tajungba, tapensaba dangi nai ani. O Kibuba, nai ani aruba nung, kümtem, anogotem, küm semester 6 süa aruba anogotem tesüngmangtsüka nai lana niago. Tanübo iba school, Kibubai tesüngmangtsü merena takokba ma nung tesayurtemi anir, students tem ajak nai ajuda ajungkodogo. Hallelujah. Tsüngrem onoki na tenüng asanger. Na metetba, tashi temetet den külemi, Tsüngrem akümtsübuba lanur jenti nai adokdaktsüogo. Alima lenir tajung jenti adokdaktsüogo. O Kibuba, ne kechai ani arua, nai sayua, arogo nung iba school ajanga Khrista dangi lanurtem ani arutsüsa, Tsüngremi iba shisa liok luyim ya agütsüba asoshi Oba na tenüng asanger. O Tsüngrem, students tem maneni ne Tanelai parnok sayuang. Tangatetba tali nai agüjang. Tsüngrem akümtsübuba agüjang. Meranga inyakba parnok südakjang. Tashi angaba parnok südakjang. Parnok nem responsibility nai agüjang. Tanur shia, mulungjang nung temulung agüja, asüng lima asoshi mangdang tulu chiyur, azü mesü melir, azüngtsü asoshi, O Kibuba, ne Tanelai parnok amshiang. Chirapra tekolak nai agüjang. Tsüngrem tsübuba, tanela agi asüngba, lanur jenti nai parnok adokdakjang. Ne lima amokraka yimsü asütsü asoshi, ne lima yanglutsü asoshi, iba school nungi yimsüsür, missionary, pastor, businessman tulu, medical line nung nokdakertem, ano ta, tapu aisü nung lenir tajung jenti, Oba, iba school nungi maneni na adokdakjang. Tesayur koi ka lir, tesayurtema maniba tashi ka nai agüjang. Sayutsü tashi agüjang. O Kibuba, küm nungi küm aodang tesayurtema tajungba, tajungba ta ajuda otsü nai yariangma, putu anogo melenshiba yari, yamaji parnoka ano tali ternokba nung lanurtem anitsü, Oba nai parnok nem temetetba, tangatetba, shisatsü Solomon ama ama tesayurtema nai agüjangma. Kibuba Tsüngrem, iba school nung ajungba lendong nung nai maneni kümzükang. Ano jungi tasüba talokba students mesüra bang tesayur dak malitsü, Tsüngrem, na parnok den tenangma. O Kibuba, ya tashi nai onok ani aruba asoshi, ne temeim kechai onok ani koda, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, na teti tatem maka Tsüngrem, tatembang maka Tsüngrem, tamaren Tsüngrem, iba Mission Higher Secondary ajanga kodaker milen sangwa alima dang ya aotsü. Tsüngremi iba school maneni moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi lanurtem ajak moajang. Tanü onok nung ajemdaktsü asoshi, ni asenok den lai ka yamai azünger. Yakob 3:1 nungi 2-ji ni asenok den yamai züngdi. Kü adianutem, obendang taretba asenoki angutsü ta meteta, nenok rongnung aika tesayur taküm. Kechiyong tesem aisü nung asenok ajaki metsüdaker. Kari o nung memetsüdakra, paji tapensa nisung temang rangben azükteter ta Yakob 3:1 nungi 2 nungji Tsüngrem o jagi asenok dang yamaji shia angur. Iba Tsüngrem o nung ajemdaker külen, tanü the responsibility of a teacher, tesayur ka teinyaktsü ta asüba nungji rangloker ni asenok den Tsüngrem oji benaruner. Ni asenok den sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, tanü onok nem nü o angatsü asoshi maongka tulu moatsü nung pelar. Onok ajak külemi temulungjang ka salongjemer külen, nü o nung shisadangtsü tenzükdang, nai onok nem kechi angatetdaktsüner, ibaji züngzüng angatettsü asoshi, nai onok temulungjang kishi lapokja, nai jembiba ajungaji onoki angateta benshitettsüsa, ne taochi teperi südakjang ni ta Yisu tenüng nung ne leniba akina sarasademer ajuda ne mulungsang. Amen. Asenoki kodang tesayur ta asübaji reprangdangdir, lai o nung ashiba ama, tesayur aika taküm, kechiaser tesayurtemji aika makümtsü asoshi ashiba masü. Saka tesayurtem asoshi obendangbaji tangar dang nung yano tali taretba lir ta asüba jagi tekümdangtsü indang ashir ta laishiba nung ya asenoki angateter. Tesayur ka teinyaktsü ta asüba nungji rangloker kodang asenoki reprangdangdir, tesayur ta asüba ya koda asenoki ratettsü. Tesayurtem ya nisung yanglurtem dang ajar. Tsüngremi agütsüba mapatem rongnung, tesayur mapa ya kangasa jangratemtsü mapa rongnung ka lir. Nisung yanglur ta asünung, alima dangi temelenshi bener arutsütsüsa, tesayur yagi yangluteter. Alima dangi temelenshi bener arutsütsüsa, nisung yanglutettsü nung, tesayuba mapa ya hatiar tajung ka ama asenok jagi amshitettsüba kanga tongtibang. Kechiaser, teaching ministry as a tools to bring social change. Lokti liba ka nung, alima ka dangi temelenshi bener arutsütsüji, teaching ministry ba ya hatiar tajungtiba rongnung ka lir. Aser tesayur shia jagi ibaji angateta sayutsübaji kanga tongtibang. Tesayur ta kodang südir, school nung, college nung, tesayur indangbaji dang asenok nükla nungji marudaktsüner. Saka tesayur ta kodang südir iba ya lokti balala nung, yimten nung, arogo nung, school nung, colleges balala nung, noktaka lir lenirtem ajungaji tesayurtem lir. Iba ya nisung yanglutsüba mapa asünungji, iba nükla nungji rangloker tesayur shia jagi iba mapa inyaktsübaji kanga tongtibang. Tesayur ya lenir yanglurtem lir. Anungji tesayur ka dakji lenisüba skill alitsüla, lenisüba nükla nungji yur, tesayur jagi pai sayuba nüburtem ajungaji sayutsübaji kanga tongtibang. Idangji dang asen lima lenir tajung adoktsüsa nai sayutettsü. Tesayur ta kodang südir ba ya, shisatsü renlokdaktsürtem lir. Anungji, tesayur ka jagi pai sayudangji, pai sayuba nübur ajungaji, shisatsü renloktsüsa tangatetba nung iba nüklaji yur kodang sayudir, naji nisung yanglur, shisatsü renlokdaktsür rongnungji na tensemer. Tesayur ta kodang südir, iba ya shisatsü aputsür telok lir. Nai metetba, nai azüngba, nenem agütsüba shisatsü koba lir Tsüngremi, item ajakji nai sayudangji, nüburtem nemji angatetdakja, parnok nem shisatsüji aputsütetba tesayur ta kodang südi iba tangatetbaji yur külen asenok tesayuba mapaji inyaktsüji kanga dang tongtibang. Tesayur ta kodang südir ba ya, taküm nung tetezü keta alitsü asoshi sayurtem telok lir iba ya. Nisung meimchir aika taküm nung tetezü keta melitetba agi, meyanglutetba agi, takümji takitak maka aliba nung aoba. Aser Tsüngrem sentong mataloktsüba asenoki, asenok maketa aika dang angutsü. Tesayur ta kodang südir, iba ya sempet renlokdaktsürtem lir. Anungji anati sayuba nüburtem shirnoksa lir, parnok ajakji aseni sayudangji, parnok dak kechi sempet lir ibaji reprangteta, ibaji renlokdaktsütsüsa anati tesayur mapaji inyaktsübaji kanga dang tongtibang ta. Tesayur ta kodang südir iba nüklaji dang kü mulung sentsü dang yarur. Aser iba maji dang tesayur ta asübaji iba maji ratettsü akok. Tanabuba nung, sürabangla, tesayur tajungji shiba? Who is a good teacher? Question baji. Laishiba dangi kodang meyipdir, Yisu Khristaji alima nung tesayur tajungtibaji pa lir. Pabaji dang asenok asoshi model. Anungji tamanger shia jagi Yisu Khrista dak jirang loker, chakla tajung asenok dak lidaktsütsüji tesüngma tongtibang. Chakla tajung benshiteter tesayur ka na aser ni asütsübaji kanga dang tongtibang. Tesayur shibai Tsüngremi agütsüba shisatsü aser sempet azüokteta benshiteter, paji tesayur tajungtibaji lir. Yisu Khrista, pa Tsüngrem asen kümzüker asünungji, pa dak chakla tajung aika dang asenoki angutsü. Aser ibaji tesayur shia jagi reprangzüka, alima nung na tesayur mapa inyakdangji, inyaktettsübaji tesüngmazü tongtibang. Tesayur ta kodang südir, tesayur tajung ta kodang südir, taküm kuli tajung yangluteter külen, aser iba taküm kuliji nüburtem dang, student dangji sayutettsüla. Aser iba teacher baji, teacher tajung aji. Kechiaser pai taküm kuli tajung yanglutet, aser taküm kuli tajungji pai sayuba studenttem dangji pai sayuteter. Anungji studenttemi iba ya tesayur tajunga ta asübaji, tanidakertemi iba ya tesayur tajunga ta asübaji shitet. Tsüngremi agütsüba shisatsüji lenmang shitak nungi studenttem dang sayutetertem dangji teacher tajung ta ajar, tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai pei sasa sayubaji student ajakji, pai sayuba student ajakji kintem madak seni tepurong nung züngsemdaktsütsüsa sayuteter, item dangji tesayur tajung ta ajar. Yisui par nütsüngtem 11ji sayu, aser alima dangi temelenshi benarutsütsüsa pai sayutet. Anungji nütsüng 11 jagi alima melenshitsüba asenoki angu. Political nung transformation benarutsü, social nung changes benarutsü, arogo nung tesüngmazü tanela milak jangrudakja revival adokdaktsüba. Iba amaji Yisui par nütsüng 11ji sayutet. Ka sama adoktia maka. Iba amaji sayutetba tesayur shibai alima dangi transformation benarutsütsü, social change benarutsütsü, arogo dangi revival benarutsütsüsa pai sayuba studenttemji sayuteter, item dangji tesayur tajung ta ajar ta asenoki angateti. Tasembuba nung, tesayur tajung ka dakji koma la jakla alitsüla ta süngdangbaji ibaji. Tesayur tajung ta kodang südir, pa dakji jakla tajung aika litsüla. Aser item rongnung jakla tajung kaji, God-fearing attitude. Tsüngrem meimba, Tsüngrem akümtsübuba jakla, tesayur dak tajung ka dakji alitsüla. Tsüngrem tama südaktsüba, tangatetbaji tesayur tajung ka dak alitsüla. Kodang ibaji lidir, iba jagi pa tesayur tajungbaji kümdaktsür. Kechiaser pa taküm nung Tsüngrem lenisübaji atener. Anungji tesayur tajung ka dakji Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem tama südaktsüba jakla alitsübaji tesüngmazü tongtibang. Tanabuba nung, tesayur tajung ka dakji good communication skills alitsüla. Iba jaklaji keta alitsüla. Ne tongtep ratep nung, nai sayuba studenttem den, ola osü tajung agi, nai jembiba olungbaji tajung agiteta, studenttemi anganütsüsa, angatettsüsa, iba osübaji amshia, olungji amshia, nai ne tesayuba mapa nungji jaklaji sayutettsüji kanga dang tongtibang. Iba jagi tesayur tajung kaji kümdaktsür. Aser iba jaklaji tesayur shia asoshi kanga dang tongtibang. Iba yagi student kati taküm nung tesayurji kodanga mamatoktsüsa tesendaktepji yangluteter. Kodang tesayur ka dak iba good communication skills ji lidir. Anungji iba jaklaji tesayur shia dak alitsübaji asenok ajaki angazüktsüla. Tasembuba nung, tesayur tajung ka dak jakla keta alitsübaji good listening skills, attentive listening skills ta asür. Tenok tenoka angatsü akokba jakla. Hao, nai sayur. Saka sayurji sayuba dang masü. Saka nai sayuba menaliba, ne dang angar student ajakji, nai parnok non-verbal jagi kechi ne dang ashir, parnok menaliba gesture jagi ne dang kechi asüngdangner ta asüba, ibalaji angateta sayuba jakla, tesayur shia dakji kodang lidir, iba jagi tesayur tajung ka jaklabaji jungkai tokdaktsür. Tesayur tajung ka dak jakla alitsübaji pezübuba nung taremzük jakla. Iba taremzük jakla yagi tesayur kati student ka dak sempet rembanga alibaji reprangteta agitettsüsa aser amshidaktsütsüsa taremzük alitsübaji tesüngma tongtibang. Taremzük jakla yagi sempet tajung rembanga alibaji agitetdaktsür. Taremzük jakla yagi studenttem ajakji tajung kümdaktsütsü lenmang nung odaktsütettsüsa, sayutettsüsa aremzükteter. Anungji iba taremzük jakla ya tesayur ka dak alitsübaji kanga dang tongtibang. Pungububa nung, tesayur tajung ka dak keta alitsüba jaklaji strong work ethics. Tesayur ta asünung iba jaklaji keta alitsüla. Mapa meranga inyakba, mapa nendaka inyakba jakla. Tesayur ka dak iba jaklaji kodang lidir, nai sayuba student ajak nemji nendaka inyaktsüba, meranga inyaktsüba jaklabaji nai parnok nemji, parnok dakji implant sütsü. Parnok dakji renlokdaktsür, aser nai sayutet. Nai sayuba obaji dang masü, shisatsü dang masü, saka parnoki nedak nung iba jaklaji angudang, parnok dak iba jaklaji adoktsüsa nai sayutettsü. Anungji iba jaklaji tesayurtem asoshi kanga tongtibang. Terokbuba nung, organizational skills, iba jaklabaji tesayur shia dak alitsüla. Tesayur tajung ka dakji kodang iba züp züp ta asüba, züp züp ta inyaktetba, züp züp ta sentongji yanglutetba, züp züp ta sayutetba, iba ya kodang lidir, iba jagi nai sayuba tanur ajungabaji, ne sülen anidaker ajungabaji, na amaji züp züp akümtsüsa nai sayutettsü. Na amaji nai jungjunga züp züp ta organize sütettsüsa, iba jaklaji nai parnok dang sayuteter. Tanü lokti liba nung, alima nung, nübur aika dak züp züp jakla maliba jagi, pai aniba lokti samadaktsüba, pai inyakba mapa nung tamakok anguba, ibalaji aika dang asenoki angur. Anungji tesayur tajung ka dakji iba jaklaji keta alitsüla, züp züp jaklabaji. Tenetbuba nung, preparation, meranga renemshiba, iba jaklaji tesayur tajung ka dakji alitsüla. Tesayur kaji class-i maodang, Pei jakla, renemshitsüla, reprangshitsüla. Pei tangatetba, reprangshia renemshitsüla. Tasa yur tajung ka jaklaji, class-i maidang, iba anogo tepio nung pai koba lesson sayutsüla, item lessontem ajakji reprangshia, renemshir, class jagi aitsübaji kanga dang tongtibang. Iba renemshitsüba. Idangji dang nai sayuba student ajungaji jungjunga angazüktetdaktsütsüsa nai sayutettsü. Aser teacher ka asoshi iba renemshiba jaklaji alitsübaji tongtibang. Tibuba nung, tesayur tajung ka dak keta alitsüba jaklaji, pei sasa pei taküm azüktetba, discipline ta asübaji alitsüba kanga tongtibang. Pei sasa azüktetba tesayuri dang, studenttem dang azüka alitsü asoshi sayuteter. Iba jari. Nai na mazüker bangla nai koda sür, nai sayuba student ajungaji azüka alitettsü asoshi sayutettsü. Anungji jembi shinü, liba liru, inyaksangshi, aji ajem, sübu sülemtsü, ajak nungji tesayur kati pei sasa pei azüktetba jaklaji alitsüba kanga tongtibang. Tukububa nung, kids friendly teacher, student friendly teacher. Iba jaklaji asenok dak ya alitsüla. Tesayur kaji student asoshi role model lir, tatishitsü taküm. Anungji, nedak studenttem dak tembar kümtetba, aser tembar kümteta sayutetba jaklaji nedak alitsüla. Na kodang classroom jagi idir, na kodang iba lokti nungji tentir, na kodang nisungtem jakdang nokdaktir, parnok jagi nai jembibaji anganetsüsa, nai jembibaji angatettsüsa, friendly environment baji nai create sütettsüla. Iba jaklaji aliba tesayuri, tesayur tajungbaji küma inyakteter. Terbuba nung, tesayur tajung ka dak keta alitsüba jaklaji respectful attitude, akümtsübu sayutetba. Tesayur shia dak akümtsübu sayutetba jaklaji alitsüji kanga tongtibang. School ka nungji, college ka nungji, nai sayuba lokti nung tensema lirtemji, takar asütsü, sensakar asütsü, tazünger, tashir, tekolak techir alitsü, mechir alitsü, takar kibong nung ya asütsü, sensakar kibong nung ya asütsü, saka item ajak dangji akümtsübu sayutetba tesayurji na asütsüla. Iba jaklaji nai sayutettsüla. Nai studenttem dang nungi nai akümtsübu akanger. Hao, kanga junger. Saka tesayur jagia studenttem akümtsübu sayutsübaji, benshitsübaji kanga dang tongtibang, asüba jaklaji tesayuba ministry nung ibaji tesüngmazü tongtibang tiba nung ka lir. Akümtsübu mesayutetba tesayur jagi tanurtem psychology raksatsür. Aser pei taküm kulia raksatsü sadang tesayur jagi pa mapaji inyakteter. Ne taküm kuliji, ne teaching method baji asütsüla. Ne jaklabaji, ne teaching method baji asütsübaji kanga dang tongtibang. Asüba dangji dang tesayur tajung ta ajar. Iba dangji dang jakla tajung keta aliba tesayurtem ta ajatsü akoker. Item jakla 10 ya nedak lira, ne student aser ne santemi naji parnok taküm nung kodanga mamadoktsüsa, parnoki picture nungji, temulung sentsü nungji, ne noksaji, ne tesayuba yimyaji rezünga ayutsü. Obula Yakobi, Yakob 3:1 nungi 2 tashi kodang züngdangdir, pai ashibaji yamai shiangutsü, pei sasa pei taküm koda shisaka azüktsü. Iba indangbaji kangasa nendak nendaka asenok dang ashiba iba lai nungji angur. Yakob 3:1 nungi 2-ji, pai ashibaji ni tetenzük dang züngogo, kü adianutem, obendang tar asenoki angutsü ta meteta, nenok rongnung tesayur aika teküm. Kechiyong tesem aisü nung asenok ajaki metsüdaker. Tashi maiji asenok dak lir ta shiner bako. Kati o nung memetsüdaker bangla, kati tesayuba nungji memetsüdaker bangla, aser jungjunga renemshir sayur bangla, paji tapensa nisung, paji tapensa tesayur ta shiang. Paji tamang katetba aser pei sasa pei taküm rangben azüktetba tesayur ta pai iba lai nungji tesüngmazü nendaka shiang. Pai asenok kanga kümdangtsüba ka ashibaji, Jembi shina nung kümdangtsüba indang shia angur. Inyaksang shi nung kanga kümdangtsüba shia angur. Tesayur shiaji. Kechiaser asenoki jembiba, aser asenoki inyakba shia nung, Tsüngremi obendang agütsütsü ta asenok nem angateta lidaktsüner. Yakob 2:12 nungji kodang arbang na tiar nung, nüchi ozüng agi nenok obendangba angutsü pur ta meteta aji oda nenoki jembiang. Aser aji oda nenoki inyakang ta aji. Asenoki jembiba, asenoki inyakba shia nungji obendangtsü ta asenoki kodanga mamatoki yur, asenok sayuba mapaji inyaksüla ta. Tesayurtemi ya angang. Yakob 1:26 nungji ano kodang arbang na tir, nisung kari temulung külakokdakja, pei temeli mazüoki, pei sasa temeshi ta bilemra, iba nisung tamangji amajoka ta shia. Iba nisung yimsü pai koba amanger, ibabaji amajoka ta shia. Anungji asenoki koda jembir, koda inyaker, iba amaji asenok tebang temeli, temulung sentsü ajungaji asenoki kanga kümdanga mi tatatsüba indang obula Yakob jagi asenok dang iba lai nungji shia angur. Yakob 2:14 nungi 26 ja kodang arbang na tir, ano yamai shia angutsü. Nisung ka taküm nung pa mapa aser jembi shina yimya jagi pa jaklaji sayur ta shia angutsü. Mati 12:33 nungji kodang arbang na tir, nisung ka jakla indang Yisui yamai shia angur. Süngjang jungra iba süngdongji tajunga ta shia angur. Süngdong tajung nung süngjang tajung atanger. Anungji tesayur tajung ka dakji jakla tajung adoker. Tesayur tajung ka jagi student tajung adokdakja sayuteter ta asürbaji. Sayutsüngirtem aser tesayur tajungtem, anati ana khuret angateta anati sayutsüla, anati sayutsüngitsüla. Anati ana teinyaktsü angateta aser meteta anati sayutsüla aser anati inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Yakob 3:1 nungi 2 nung obula Yakobi sayutsüngir aser tesayurtem dang kanga dang kümdangtsüba indang warning ka agütsübaji, pei tebang temeli azüktsü, aserbo pei jakla lirur azüktsü ta asüba indang kanga nendaka sayu angur. Anungji kechiba pa iba amaji nendaka asenok dang ashir ta asür bangla, asenok asoshi tangar dang nungi balaka obendang taret asenok asoshi yujakar. Anungji asenoki itemji azüokteta alitsübaji tesüngmazü tongtibang. Kechiba asenok kümdangtsüla ta asüra, Tsüngrem nungi sayutsüngir aser tesayurtemji tangar ajak dang nungi balaka asenok dang account meshitsü kena anogo. Anungji ibaji angateta asenoki tesayuba mapaji inyaktsüla, sayutsüngiba mapaji inyaktsüba kanga tongtibang. Rom 14:10 nungi 12ji kodang züngdang tir, tiyazü nung pei atianu o mebendangtsüba indang shia angutsü. Tiyazü nung asenoki asen atianutem, metemertem aser studenttem mesen metui mebenshitsü asoshi iba indangja kanga dang nendaka shia angu. Ni kodang theological institution nung theology azüngtsü asoshi ayaokai, joko azüngtsü asoshi entrance test agütsü. Aser iba entrance baji küm asem azüngtsüba aser küm pezü degree azüngtsüba ta asüba, iba indang bendangtsü asoshi entrance exam ka agütsü. Examji sarasadema agütsür külen, result adokbaji reprangdang nung, küm asem azüngtsüba nungji nia tenüngji zülu sema liasüji ni tesüngmazü kanga pela. Ai, sensaker kibong nungi asü nungji küm ka indokbaja Kibuba kanga pelar ni ta tesüngmazü ka pela süta lir. Asüngnepji, joko küm asem azüngtsüba, pur degree azüngtsüba classroom jagi ni kao nung, tesayur jagi ni class nung jagi menzüka yok. Ai, sir, ni küm asem azüngtsüba, degree azüngtsüba nungji, result nungji kü tenüng zülu sema lir. Iba jagi ni akta ta asünung, ni ashir südi na luang ta dang ashi. Pa tesayur ni student asü nungji ni telangzütsü kecha maka asü. Aser pa ya shibaji küm 4 azüngdak classroom jagi tuang aser yangji menang ta kü dang ashi. Ni kanga dang jashi. Result nungbo ni küm 3 azüngtsüba dang notice board nungji adoka kar. Saka iba tesayur jagi küm 4 azüngtsüba classroom jagi ni yok aser aji oda küm 4ji azüngtsü asoshi tenzük. Kodang küm 4 azüngtsü asoshi tenzük, ita asem lir külen mezüngbuba exam agi tenzük. Iba teacher jagi subject pezü agir, evangelism subject, psychology subject, counseling, pastoral care and counseling subject, English ta iba subject pezüji agir. Kanga dang meranga bushir exam ji agütsü. Saka result angudangji, iba subject pezü nungji 40, 41, 40, 42 ta dang mark 42 dak tali metui mark ji angu. Aser mark 40baji just pass. Ni kü indang answer paper ji bener, ozü metemertem den parnok answer paper denji metem tangar bangdang nung, kü nemji kangasa tajemtiba agüja lir. Pa tesayur ni student asünung complain asütsüji kecha mali. Next exam nungji meranga bushidangdi ta aser kangasa meranga bushir second semester ji nungji agütsü nung, iba subject pezü nungji 40, 41, 40, 42 ta dang ibaji dang ngua aliba. Joko iba anogo nung jagi ni kü mulung sentsü nung shisatetbaji, iba teacher yagi iba subject pezü nung ya kodang iba mark ya dang agütsüdir ni further study motettsü. Anungji, iba subject ya mazüngtsü saka tanga subject ji meranga zünger külen, ni pai magütsübaji danga, percentage nung danga mark pezütsü punguji tanga subject nung ngur, iba jagi percentage jagi danga atongtsüba ni merangtsü ta determination ji yur. Meranga züng ta asüba ni bilema arur. Iba teacher jagi tesüngmazü partial amshiba kü taküm nung ni ajurushi. Tanü tashi ni iba teacher ji mamadokteter. Otsü talang, saka aji ni oda iba nungji dang temaktsü. Tesayuba mapa ya Tsüngrem nung ya agütsüba special gift lir. Iba ya tanurtem career raksatsütsü asoshi, tanur jakla liu raksatsütsü asoshi, tanur future raksatsütsü asoshi agütsüba sempet masü. Saka yanglutsütsü asoshi, adokdaktsütsü asoshi, sempet tajung renlokdaktsütsü asoshi, kingdom madak seni nüprong nung züngsemdaktsütsü asoshi, sayutettsüba sempet tesayuba mapa ya asenok nem agütsüdi. Anungji tesayur shia jagi iba tangatetba nung tesayuba ministry ya mapa ya inyaktsübaji Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Tesayur ta kodang südir iba ya ochi sayur telok. Ochi sayur telok. Tesayur ka dang ochi sayuang ta shitsüji taktsüka. Saka tanü alima nungji meketa kodang arba nangdir, institution balala nungji kodang arba nangdir, tesayurtem aikati ochi mesayutetba angur. Tesayurtem aikati takar telur bendanga sayuba angur. Classroom nungja, studenttem den treat asübaja, deal asübaja, iba yimya jagi deal asüba angur. Item rongnungji ana metensemtsübaji kanga dang tongtibang. Dimapur Mission Higher Secondary School asoshi mejiteta Sunday amungba anogo nung, tesayurtem dang shinübaji nibaji, ochi metetang kechiaser, nisung shibai ochi metet, tesayur shibai ochi metet, iba tesayur jagi dang ochiji bentet benteta, jangja jangja, lutet luteta sayutettsü akok. Aser pa takümbaji ochi taküm asütsüla. Mamangertemi inyakba mapaji ochi mashi mapa inyaker. Yisu Khristai Mati 15:8 nungi 9ji kodang arba nangdir, mamangertem tesayurtemi, mamangertem lenirtemi inyakba indang yangi kar shiangutsü. Aser pa ya shibaji, iba puri tebang agi ni akümtsübura ta shiangu. Saka parnok temulungjangjibo tekelak, ni nungi pila lir ta asübaji shiangutsü. Parnoki tzüzüng ozüngbaji tazüzü dang benshir, parnok benshileni dang benshir ta shiangutsü. Anungji tesayur kaji ochi nung taka litsüla, ochi sayuteter tesayur asütsüla. Johan 8:32 nungji kodang benadir, nai kodang ochiji metetdir, ochi jagi na nüchi kümdaktsütsü ta agüja. India nunger nüchi süngur küm 44 ajungba. Tanü asenok iba benjong mungji amunger India nungertem. Nüchi süanguba. Nüchi makümba nüburtemji, kodanga nüchi sümangutsü. Shisatsü nung nüchi akümtsüla. Liba lir nung nüchi akümtsüla. Tanela nung nüchi akümtsüla. Shi temang anaba aluba nung nüchi akümtsüla. Inyaksangshi nung nüchi akümtsüla. Kaka shisatsü bushiba nung nüchi akümtsüla. Aser item ajakji shibai sayur? Tesayur jagi sayur adi. Nüchi akümtsübaji. Anungji tesayur shia jagi nüchi akümtsüsa student ajungaji sayutettsübaji. Ne mission tulutibaji ibaji lir. Tanü asen Nagalima nüchi sübushir. Meimchirtem, shisatsü nung, liba lir nung, tangatetba nung, inyaksangshi nung, nüchi maküm nung nüchi süngudi ma? Nüchi akümba nisungtemi dang nüchi küm agüja inyakteter. Anungji tesayurtem, asenok kümdangshidi, ochiji meteti, nüchiji angateti, aser aneti sayuba studenttem ajungaji, aneti aneba lokti ajungaji, tanetaker ajungaji, aneti sayuba arogo nung ana sülen anetaker nütsüngtem ajungaji, santem ajungaji, nüchi kümdaktsütsüsa aneti sayudi ni ta iba Tsüngrem o jagi ni tanü asenok ayongzüker. Tsüngremi nüchi aika toktetdakja sayutet rongnung na tendakjang ni ta ni tesayurtem aser lenirtem, sanükertem ajak moaja tanü kü o tembanger. Amen. Asenoki sentep tembanga, Tsüngrem tenüngsanga ken ka atentsü, ken number 322. Sempet choir master, Mr. Imli, pioneer, asenoki iba ken ya Tsüngrem tenüngsanga atenti. Na Yisu talidak lir ma, ne menen koa bensa, pai aiti ta akoshita, nai pa ya ta aitaja. Yisu asoshi talita, tang ya ta pa oanga, mulungjang kishi lapoka, nai pa ya ta aitaja. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi meimchir temulungjang nung talidak ka tamali. Yisu asoshi talita, tang ya ta pa oanga, mulungjang kishi lapoka, nai pa ya ta aitaja. Pa indang talidak lir ma, taoji agi pa ya ja. Tanü agizüktsü mapa, o asüngbo amajung, Yisu asoshi tali. Tanü shirnoksa iba tekülem nung tenogo, nenok ajak dang kanga pelar, Tsüngremi asenok moatsüogo ta asüba tamang tulu, aser asenoki ibaji ajangshiogo. Anungji sentep tembang ani asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, onoki sarasademer tenzükba ama, nai onok tesüngmazü moatsüogo. Onok ajak prong Kibuba tesayur tajung kaka ama nai iba alima yok. Anungji Kibuba Yisu Khrista, onok taküm jakla liru ajunga agi, tesayur tajung ka ama onoki liteta sayutsü, onoki inyakteta sayutsü onok ajungshi nung kanga pelar hi. Anungji Kibuba Yisu Khrista, tanü yangi tekülem nung atenertem ajak prong, iba akümli nung tatsüka lidang, tesayur tajungtibaji akümtsü asoshi, O, nai onok moajang ni ta, nai onok lenani nung nenem tenüngsang aser tetushi tulu dang agüja. Ano tanaben onok iba mai mulungjem tashi, onok kong jajadir, kong lidir item ajak nung, na onok lenir sang, onok temoatsür süjang ni ta, Tebu Tsüngrem temeim, Teacher Yisu Khrista taochi, aser Tanela Temeshi leniba onok madak tang aser teti lidakjang ni ta sarasadema, tembanger aji oda na mulung dang sang. Amen.